Dong bilang bagini, "Sadap jo ngoni so dapa dari Januari. Dapa, torang belum." Torang baru dapa bulan ini. Ta cuma inga ada sekolah yang dapa nanti Desember. Iya. Ada tu sekolah cuma dapa cirita. Mar nyanda, pemerintah usahakan. Mudah-mudahan. Samua merata dapa samua. Ini tentang program makan bergizi gratis, MBG. Jadi ini program makan bergizi ini program dari pemerintah pusat yang sudah berlangsung di beberapa sekolah. Sekolah, dan belum serentak. Iya, gratis, makanan bergizi gratis di Manado ini so mulai dari bulan Januari 2025. Ada, jadi mencakup ada TK, SMP, SD, SMA, toh. Dan karena ini guru SMA 1 dan ketua OSIS ke SMA 1, dan SMA 1 itu dorang baru mulai di hari Senin itu hari lalu. Senin ada apa? Hari Senin baru mulai MBG. Jadi dorang Jadi bertahap tu sekolah-sekolah lain yang belum, tunggu, sabar, toh. Sabar. Ada dorang ja bilang, "Aduh, torang belum, kasiang." Sama deng Utu pe di Ulawan dang, di Ulawan di Tondano sana. Tu, Utu di SD di sana belum dapa-dapa sampe sekarang, Tin. Itu do berarti belum. Utu ja tanya, "Kiapa, ngoni so dapa?" Pa ada tu ade nama Rex dang. Dia tanya, "Rex, ngoni so dapa?" "Belum, dorang so lupa akang pa torang." Bukannya Belum, bukan lupa akang. Akan ada, tapi nda serentak. Sabar. Jadi ini, apa, kelanjutan untuk sekolah ini, depe detail itu, fokus utama program adalah memastikan siswa mendapat asupan gizi seimbang untuk tumbuh kembang dan konsentrasi belajar. Jadi ini program makan bergizi gratis MBG ini tidak untuk siapa saja, tetapi menyasar kelompok rentan seperti anak-anak di sekolah PAUD, SD, SMP, SMA, santri, balita, ibu hamil, dan ibu menyusui. Oh, sampe Iya, untuk mendukung tumbuh kembang dan kesehatan generasi muda Indonesia. Oh, jadi dia masih dalam apa, dorang tu ibu hamil ini atau ibu menyusui, dorang kase Dorang so kase gizi. Supaya tu anak juga yang dia ada kandung ini sehat. Sehat. Melahirkan kemari sehat. Betul. Kadang-kadang kan torang juga ja talupa. Mungkin juga ada so se makang bergizi ini, kiapa ni bagini-bagini. Mar sekarang pemerintah memperhatikan itu dari dia masa bayi berarti, kang. Jadi ini program bergizi gratis MBG ini kan so mulai dari 6 Januari 2025. Jadi direncanakan berlanjut setidaknya hingga akhir tahun 2025. Jadi depe target 17,9 juta orang. Iya, iya. Ini target ini so dinaikkan menjadi 82,9 juta penerima pada akhir 2025. Jadi pemerintah siap menyediakan anggaran tambahan untuk program ini supaya mencapai target. Kalau bagitu berarti ada juga tu sekolah sampe dia abis, nyanda mo dapa-dapa ini, Tin. Nyanda, mo dapa samua. Tetap mo dapa, biar cuma satu kali. Sampe akhir 2025. Mudah-mudahan jo dapa samua, kata teman, lantaran ini kan anggaran besar sekali. Nyanda dorang bilang, aduh, apa dang? Nyanda kira-kira le, triliun ini. Lantaran mo se makang pe anak-anak sekolah pe banyak. Jadi pemerintah so menyiapkan APBN untuk mendukung program ini. Dan kemungkinan akan ada tambahan lagi anggaran besar untuk mencapai target semua sekolah. Betul. Jadi memang itu Sulawesi Utara tu hari untuk bilang, oh, ada sekolah, umpamanya ada SMA 9 atau ada SMA berapa, ada SD yang di Languan, yang apa, kurang kage so tabrenti. Dorang bilang, "Ih, kiapa so tabrenti?" Oh, ada tabrenti sadiki, nanti apa lanjutkan. Nah, sekarang mungkin so talanjutkan lantaran so ada beberapa SMA yang so mulai dapat mulai hari Senin. Jadi bersyukur ya yang so dapa, yang belum dapat tetap bersyukur. Bersyukur. Boleh mo bawa dafoma. Dorang bilang dafoma dari rumah. Bawa bekal. Bawa bekal. Jadi kalau so dapa bagitu, kang, itu kan mengurangi juga anggaran rumah tangga. Iya, rupa itu kita so nda ja mo masa for jual. Biasa pagi-pagi itu kita so sibuk mo sadia dia pe bekal mo bawa ini. Ini oma sudah ja kurang air minum deng leper deng forok. Biasa katu mama-mama atau Leper itu sendok dan garpu. Biasa mama-mama atau oma-oma pagi-pagi lei so bangun, lantaran dia pe anak mo pi skola, dia mo kase sadiakan nasi goreng, apa? Tolor dadar atau mata sapi. Iyo to, mar skarang serta ada bilang, "Oh sudah, torang pe skola so ja badapa makan bergizi gratis." Jadi program makan bergizi gratis ini bukan cuma diperuntukkan bagi sekolah negeri. Jadi program ini ditujukan untuk seluruh siswa di Indonesia. Aduh, bersyukur. Baik di sekolah negeri maupun swasta. Termasuk juga siswa di pesantren. Nah, jadi depe tujuan untuk supaya memastikan semua anak mendapatkan asupan gizi yang cukup untuk mendukung tumbuh kembang dan proses belajar. Pemerintah katu suka torang pe anak-anak juga sehat. Sehat, kuat, kong pintar. Depe menu-menu ada empat sehat lima sempurna. Iyo, pokoknya semua buah ada, Buah ada, daging ada, ikan, Iyo, semoga juga telur. Semoga itu persiapan, persediaan itu bertahan sampai habis ini 2025. Jangan cuma pertama-tama, oh, ada empat sehat, ada daging, telur, serta apa? Serta bulan Oktober telur kurang setengah. Akhirnya bulan November telur kurang seperampa. Bulan Desember so nyanda ada telur. Nyanda, itu anggaran tetap. Ada. Karena dong tahu ini orang tua ini dorang le nda badiam, dong cari tahu. Iyo. Makang apa dek tadi? Makang apa? Nah, dong mau tanya. Iyo. Dong mau tanya itu. Jadi torang bersyukurlah karena ada perhatian dari pemerintah, toh. Iyo.